Төрөөбүт-үөскээбит ытык алаһабыт, Элгээйибит үүнэ, чэлгийэ турдун, дьоммут-сэргэбит чөл, туруктаах, уһун үйэлээх буоллуннар диэн туран, Элгээйибит нэһилиэгин аҕа баһылыга Павел Анатольевич Гергорьев эҕэрдэтин тутуоҕуҥ! Үтүө күнүнэн Уосталла Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо бу 2023 сылбыт түмүктэннэ. 2023 сыл Россия год педагога и наставника Сахабыт сиригэр үлэ сылынан биллэриллибиттэрэ Сунтаарбыт улууһугар төрөөбүт төрүт тыл сылынан. Бу сылга биһиги Элгээйи нэһилиэгэр улахан суолталаах Үлэ барбытынан, бастатан туран, балыыһабыт тутуута хаалмытынан, атырдьах ыйын уһатты күнүгэр Айсен Сергеевич Николаев Саха сирин Ил Дархана кэлэн бастакы хыбаайын түһэрбитэ. Үлэтэ баран, билигин 62 хыбаайы түһэн турар эһиил хаас үлэтэ халҕаныахтаах. Материалларбыт бу кыһын кэлиэхтээхтэр. Уонна ППМИ-га программа поддержки местных инициатив программаҕа кыттаммыт Кыайбыппыт, спортзалбыт хаҥа спорт инвентарынан аҥардыллыбыта уонна клубпутугар Экстра Синема диэн кинотеатр аһыллыбыта. Ол бу ыһыллааҥҥа улахан үлэлэрбит буолаллар уонна быйыл Петр Хрисанцевич Староватов төрөөбүтэ 105 сылыгар куоракка уонна Элгээйигэ тэрээһиннэр буолан аастылар, үрдээх таһымнаахтык. Оскуола үлэһиттэрэ Софья Васильевна үчүгэйдик үлэлээннэр тэрээһини ыыттылар. Уонна бу быйылгы итиилэрбитинэн диэн эттэххэ, ыһыахпытын ыыппыппыт уонна быйыл ат үрдүтүн икки ат үрдүтүн ыыттыбыт Хака атыгар диэн. Уонна Сунтаарбыт улууһугар Элгээйи нэһилиэгэр биһи ат үрдүтүн уонна эдэр көлүөнэлэри акка үөрэтиэхтээхпит диэн былааннаахпыт. Ону дьон билигин туох буолуохтаах? Смена поколений диэн дьаҕас дьоннор, эдэр дьоннор үөрэтэннэр, билигин эдэр дьоннор уже ынах ылгы иитиитинэн дьарыктаныахтаахтар. Ол ону көҕүлээн. Уонна ол тэрээһин ыытарбытыгар үрдээх улахан көмөнү спонсордарбыт көмөлөспүттэрэ тэрээһин ыытарбытыгар. Вот. Уонна бу сыл түмүгэр программа поддержки местных инициатив 2024 тылга кыайдыбыт. Онно баһаарта сэрэхтээх буолууга диэн эбии техника атылаһыахтаахпыт. Уонна 2024 сылга Элгээйи нэһилиэгэр депутаттар бигэргэттибит Год благоустройства диэн буолуоҕа Элгээйи 2024 сыл Элгээйи нэһилиэгэр. Ол онон эһиил биһиги Элгээйи нэһилиэгэ олохтоохторо дьиэбит таһын, сэлиэнньэбитин чөлүгэр түһэриэхтээхпит. Эргэ уһаайба хаһаайыттара биһиэхэ биллиэххитин сөп, биһиги босхо ыраастаан хомуйан биэриэхпит. Эргэ уһаайба дьиэни, оҕуруоту уонна онтон хааланыаҕа Элгээйигэ. Уонна кэлэн иһэр сыл биһиги нэһилиэкпитигэр үтүөнү кэрэни аҕаллын, элбэх итиһиилэрбит өссө да баар буоллуннар. Уонна 2024 сыл Россияҕа семья сылын биллэрбиттэрэ, Сахабыт сиригэр оҕо сылын, Сунтаарбыт улууһугар кырдьаҕас дьону ытыктыыр сыл, уонна Элгээбит нэһилиэгэр год благоустройства. Ол сыл бүтүн сылга биһиги Элгээйи нэһилиэгэ детсадпыт тутуутун үчүгэйдик туруорсуохтаахпыт, эһиилгиттэн детсад тутуута программаҕа киирэн хаалалларын курдук. Ол биһиэхэ нэһилиэкпитигэр улахан ситиһии буолуоҕа. Уонна кэлэн иһэр сылга Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун баарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, чэгиэн сылдьыҥ уонна өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри.